Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abdul Qatimul Azal, Kepala SMP Negeri 4 Pamekasan, ingin menjelaskan tentang program Batuk Putar. Program Batuk Putar ini adalah singkatan dari Swabatik untuk penguatan karakter. Batuk Putar merupakan salah satu program inovasi yang telah dilaksanakan di SMP Negeri 4 Pamekasan mulai awal tahun pelajaran 2018-2019. Program ini dilatar belakangi dari beberapa masalah yang muncul di sekolah kami. Masalah yang muncul antara lain adalah setiap hari Sabtu siswa baru hampir 30% mereka tidak menggunakan baju batik, sehingga tergolong ke dalam pelanggaran tata tertib sekolah. Untuk itu kami berencana untuk mengatasi masalah tersebut dengan menerapkan program Batuk Putar ini. Program Batuk Putar adalah siswa diberi kesempatan untuk membuat baju batik sendiri dengan memanfaatkan baju bekas yang dia miliki, mungkin baju bekas seragam siswa pada saat dia berada di sekolah dasar. Kemudian dipandu oleh guru pembimbing, yaitu guru seni budaya Ibu Siti Nurhaisah, untuk membuat baju batik mereka sendiri. Sebagai salah satu guru SMP Negeri 4 Pamekasan sekaligus wali kelas, saya merasa terbantukan dengan program Swabatik ini karena ini membantu siswa untuk mempunyai seragam kelas sendiri terutama, dan khususnya buat seragam sekolah. Dan batik ini mempunyai ciri khas setiap kelas, mempunyai warna dan jumputan yang berbeda. Dengan adanya Swabatik ini tidak adanya kesenjangan antar siswa yang miskin dan yang kaya, dan juga sangat membantu sekali untuk mengembangkan karakter mereka, terutama dalam hal bekerja sama dan kemandirian. Saya sebagai siswa SMP Negeri 4 Pamekasan merasa senang dengan adanya program Swabatik ini. Dengan adanya program ini kami memiliki keterampilan untuk membatik. Dan contohnya kami dapat membuat seragam batik sekolah kami dengan memanfaatkan baju bekas sekolah SD kami, dan dapat digunakan untuk baju batik pada hari Sabtu di sekolah kami.